Croeso i chi gyd, a gobeithio nhw'ch mwynhau yn perfformiad heddiw yma. Da ni fel grŵp yn mwynhau dod i gystadlu yn Eisteddfod yr Urdd bob blwyddyn. Ein bod wrth ein bodda gyda perfformio, da ni hefyd yn mwynhau mynd o gwmpas y maes i ymweld â'r stondina i gyd. Ond, yr uchafbwynt i ni yw ymweld â'r ffair a cael hwyl gyda'n ffrindiau ar ôl cystadlu. Yn y ddawns yma, da ni am greu awyrgylch ffair drwy berfformio ar ddilliau gwahanol o ddawns, wrth bortreadu ein hoff reidiau drwy siapiau a symudiadau, araf, cyflym ac unigryw. Mwynhewch. Dewch genod, brwsiwch, mae'r Bl.7 hedfan ni.